Хәкім зада вазир. Ләбай шахым. Ларға қандай мәслихәт екенін айттың ба? Ауа, айттым шахым. Ане, менің дана вазирлерім. Құлағым сізлерді. Шахуалеттен келген бұрынғы жаушыларға ұшыватлы жуап бере алмадық. Ол ұсы сапар жүді қахарлы. Келісім менен қызым бермесе күш менен аламын деп, сан мың ләшкерлер менен келіп, үстімізге бұлттай дөндіктір шахым. Ауа, ол құдыретлі патша. Қош! Шахым, шах сенен жанды атастырып қойып едік деп, қайтарғандар қайтеді. Тілеу өсір! Сіз, неде тұрғаныңызды білесіз бе өзі? Қау, олай еткендер қапта деді. Шахуалетке қарсы шығу. Құдайға кесе атыммен бара ба, шахым? Бүлгінгі жырайымыз, бүлгінгі. Көзгөрегі ел бастап бүлгіншілік салын бұл инсаптан емес. Яқ, шахым, келісім бермесеңіз болмайды. Шахуалет те мұсылман ғой. Түсінер. Шахым, Шах сенен жанды Хәсен вәзірдің ұлы ғарипке атастырып қойғанымыз дұрыс емес пе, шахым? Шахым, егер хазірле бізді жұтпасақ, кейін қан жұтатығымыз тұрғанға. Өтір кіші өліні бұат тақ деген ұсы екенді. Кен зауда өзір, аңлып сөйлем. Біз өтір кіші болдық та, сіз адал адам болдыңыз ба? Ауа, солай. Онда бұл кеңеске біздің керегіміз жоқ екенді. Меніңше солай. Бұл кеңеске біздер... Кімзада өзір, тілдің буыны болмайды. Шақтың лебі жұтқанын қашан көрдің. Тілеу өзір дұрыс айтады. Шасынем жанды қарипке атастырып қойғанымыз рас. Оллы шақ, шасынем жанды шахуалетке берсеңіз, қарипке не жуап айтасыз? Хан өлімінен ұят күшілі, хан жұтсақ жұтайық, лебізді жұтпайық, оллы шақым. Сөз қарип хақында емес. Нау шәһәрдің патшасы Шахуалет хақында баратыр. Шахым, сізден әдалаттылық тілейміз. Әдалаттылық. Әдалаттылық керек болса, атырапқа сер салып қарамайсыз ба? Шахуалеттің ләшкерлері арталасып тұр. Сіз құсағанның көзсіздігі менен бейгүнаһқа төгілмесін деп атыңыз. Сіздер неге отыра бересіз? Айтыңыз! Ұлы! Шахым, шахым! Бас кесіп барда тіл кеспек жоқ. Әфу өте шахым. Ай, қане. Шахсенем менен ғарип мектепті айырылмасына бірге жүрдігі. Әттегі азанда мектепке бұрын барған, кейін барғанда тоққы жұп... Неге әркелдің? Айт! Тоққы жұп босалады кім? Боса? Не дейді? Әлбетті бұны да ойлап тапқан ғарип! Осыннан сөзлерін ғалет болса, келленді қаламан! Сөзінде қарит жоқ шоғым! Ондай әдепсіздікті біз ұлы шахымыздың шаншап көтіне лайық көрмейміз. Шахым, меніңше шахсенем жанды шахуалетке беру керек. Шахсенем менен ғарипті бір-бірінен ажыратуға болмайды. Жалғыз перзентіңіздің көз жасына қалман, шахым! Көз жас дейді ғой мынау! Ақыл тәрезіңіздің бір пәлесіне жағы ғарип дегеннің көз жасын, бір пәлесіне пүткіл қалтын қан салып көрім, өмірлі тіңілесер мекен! Кесіп бермесеңіз болмайды, шахым! Расында шахуалетті бұл терісі жаман, шахым! Соның үшін шахуалетке берсеңіз, жүзіске қас қондырғандай болады. Қолыңыз ұсайып, тіреншіңіз бекемеленеді. Кеу балаңыз, кейіңізге ертсеңіз қуат, алдыңызға салсаңыз айбат болады. Шахым, Хәсен уәзір сізге қадали қызмет еткен ең жақсы көретін уәзіріңіз еді. Өзі жоқтың көзі жоқ деген әдалаттылықтан болмас. Құданы араға салып шәртілескенсіз. Сөз шаймалау шахларға лайық болар ма екен, шахым? Жаптың тоқытерін айт! Ұлы шахым, шасынем жанды шахуалетке берсеңіз, ғарипке не жуап айтасыз? Оның анасында шасынем жанменен ғарипті атастырып, өз қолыңызбенен жазған шәртнамаңыз бар, ұлы шахым! Шахуалет елден сайлап жүріп қалеген қызын арсын, бірақ ғариптен шасынемді айырман, шахым! Әдалаттылық атыңызға лайық, шахым! Қаяқтың адалатлығын айтып отырсыз! Шахсенемді тарифке берсін, сонан адалат болады! Құдай! Шахсың қызын
şahka verdi. Bir tek baş yalamaya şehrin geberi, akılka da ağırlaş geldi. Elbette. Garip'tim, kimekenliğin bileslerine olsa? Bilim, şahımızın hadali hizmetleri, Hasan Vezir'in ulu. Al kuru! Garip! Kuru! Elilin var mı? Ağa şah, sözüme sen, al kuru! Şahında kazmağa tüsken kuru sol eken. Sözümden kalet tappayız, anıkladık. Eşmege yöndü gökdegen, astağfurullah. Onda yalanayakta kız beri ütüme konaslılığı yasatıp koyganınızdın, özü gülleyin buna. Onu şurda odarı görek. Kimse oda vezir, garip prens şahsenemnin kosuluğuna. Bunun işe karşı bulgandaki hastalığın maksettin mi? Yeldin para kaçılığı menen ulu şahımızdın şen şavuketine nuksan gelmesin diye batırınız. Şahım, yeten tacı tahtınız koz göreki ırı gazakma kalmasın deyimiz. Gariptin makseti belgile, ol kızınız şahsenemge yemez. Al sizin tacı tahtınızga şıkkız. Anlamay söylegen, avurmay öledi degen. Uyalım vezirler, uyalım! Dinev! Dinev! Şahım, şimdi imanınız kamil olsa gerek. Garip'tin gözünü tezerek joyup, şahsenemmen şahvalepti kossanız, hem menin vakti boş bulan. Kuşsa kanatı, kosa kuyruğumun degen hakimse de oysa. Tatırmaydı bu da akıl! Kala sırtında şahvalet tuğun tügep bizden cevap kutup atır. Sizler ne deysinler? Şahım! O sıcasıma gelip kan minen karafkaranın kuda tüskönün hiç kanda yeskenim esmin şahım. Şahım! Şahım! Deroza altında nev şehirdin ulu parçası Şahvalet gitti. Şahvalet? Kırık olsa sarayı. Gelsin. Atımıza da vazir. Ne be şahım? Söz sohbet dönem kütüb alınlar. Acep buladı şahım. Dünnen baslap kızını mektep keşi vermeysen. Ulu şahım. Şahvalet'in altında kızda atastırıp koyup biz degen söz tüsünden çıkmasın. Şahım! Zamanının bağıtını bilesin de, bastın amanlığı jaksın. Şahvalet'in kevlin tapsak, garipten keletuğun kavuk yok. Şahım! Şahım! Yağdır! Dergayımızda vaktimiz koş şahım. Takatsızlık etkenim için öpü etkisiz. Biz uzak küttük. Bir ağız şuabımızga müteşmiz. Şahvalet can, sizin tileginizde şın kevilden kabul ettik. Saz savbe! Müzik
Şahsenem, sen benim birden bir kızım hem oğlumsan. Şimdi sen yer jetip kamalga geldin. Özümün kartaygan şağımda senin jamanlığındı körmey. Öz senin menen kutlu şayına kondursan deyim. Kızım Şahsenem, biz seni Nevşehir'din ağaççası Şahvalet'e layık gördük. Muhabbeşim! Şahsenem! Şahsenem. Şahsenemim. Ata sözün kaytaru. Bizim manlayımızga yazılmagan kızım. Sonunday şah evladı. Şah velet getisin. Ne armanın var kızım? Atanın tavsırması sol. Bugün min baslap. Mektepke barmaysam. Anlaşa. Oh,
Қандай болу керек екенін соңнан кейін көреді. Менен ешкім мирім шабат күтпесін. Қан жостырамын, қан! Бұл қалық дегенің саған қорққаннан ғана сыйнады. Қане енді бұлардың барлығы іске асып. Әне аяғыма жығыпатса. Шоқым, бір қасы қаннан кешсең. Шоқым, бір қасы қаннан кешсең. Лекілесме шоу. Өзіржан, өте қайда? Қандай өте? Әсен өзерді өлтіріп, соны оны алға көмекелесен, жақсылығынды өмір Алла ұмытпамен дегені қайда? Сол өтен бойынша, Әсен өзі ауыр батырғанда, осы дәрін істей тәуір болып кетесен деп, дәрі орны зәр беріп өлтіртіп, кейін бұл сұр ашып қалмасын деп, дәрі берген мәдертау түзінде қыдасатын кім? Әне айтшы? Менің бұл сөздің жас хабарым барын білесем, енді бізің керегім жоқ екенде. Жақсылығымды білгенім шығар. Патшаның сенімінен ерістірдім. Жүз басы дәрежесін көтеріп өз жәрдем еттім. Керегім жоқ екен. Жүз басы! Менеше, еркін! Қапа болма, ешерде болған жоқ. Енді бұл сөзді, екімізде басқа ешім естілесін. Мен Әсен өзіден қандай қорыққан болсам, баласынан сонда қорқамын. Егерде ол патшаның күйеу баласы болса, әлбетте оны алтын таққа міндейді. Сонымен мен оны бұл дәрежеге жеткермей тезірек тұрмыстықта ұстауым керек. Сонымен біз не қылуымыз керек? Тақсыр! Сіз тұр! Жаусаны мен Шағуалеттің тойын тездету керек. Егерде Шағуалет күйеу бала болса, ол екі елдің ісінен қайтығын ұлы патша болады. Сол күндері ол мені Шахабаз жұртына Хәкім етіп қойға да өте беріп отыр. Нәк бала.
әкім болсам, мен сені бірінші ақыл қоймет баламан. Менің десін тілегім сол тақсыр. Менің уәдем уәде. Қол уәдеден тайсам, құрам ұрсам. Уәде бір тақсыр. Онда кете бәр. Ешкімге шарма, арқыған сөз түсіне шықпасын. Құл ұстың байда. Құл мен мектепке барып, Ғарипке айт, есабын тауып жүріліп келсін деп жіберді. Мүмкін Ғарип менен қашып кетпек шығар. Солай ма? Солай ата. Қашыған көзді ләмбарға. Қызым. Ләмбай. Сен Ғарипке барып айт, сауа, шарбақтың төрінде, жауса дем сені күтеді де, кешпе келсін. Түсіндің бе? Әжеп болады, түсіндім. Шақ өлі часынемге үйленіп, Ғарип өзіме қалса. Сонша уақыттан бері көкіреңді сақлаған құпиясы, ғайбана ашықлық сезім менен бүткіл бойымды бейле. Үстіксіз әрбін жүргенді жүргенде. Сол әрманыма жетті ұшын, ешкімді де аямаймын. Әсірет шегуге не мәжбір кетті шақсы адам? Ғарип! Не үшін көздерің жасаурап тұр? Ынтық етпей айтсәнем! Еуліме шабылық сыймаса, қайтейін, Ғарип! Неге олай дейсең? Енді маған мектепке бару қадаған. Кім қадаған етті? Түсіндіріп айтсан енді. Кеше мені Наушаһардың патшасы шах
Валетке атастырды. Яқ, олай болу мүмкін емес. Тезірек бір лашын таппасан болмайды, ғарип. Себебі біз екеуміз туылмай атырып атастырған. Бұны бүткіл ел біледі. Дияр Бәкір жұртының ұлы шағы өз уәдесінен қалай таяды? Әкем Азазылдың сөзіне ерген. Енді ол ниетінен қайтпайды. Айралық дәртіне шатылмастан бұрын тезірек лашын таппасан. Жауыз ниетлердің құрбаны боламыз. Айралық саған дәрт болса, менің үшін бақыт. Сол бақытына жетпегенше тынбаймын. Бұл жерде ұзақ тұруымыз қатерлі. Екеуміздің ұшырасқанымызды дұшпанға сезіп, әкеме хабар берсе, дидарласуға зар боламыз. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Қанекей, өзің айтшы, сүйіскен екі жастың жүрегін бір-бірінен кім айыра алады? Қандай жауыз болса да, айдың сүттей сәулесін көріп, парлаған құяштың нұрын емген адамзаттың қолынан бізді айыру келмейді жақсынен. Айтып тұрғанлары, кеулі пәк ашықлардың арманы ғой. Ашықларға адалатлық болғанда, айыралып дәрті жолдас болар ма? Енді бізді ешкімде айырамайды. Егер айырған жағдайда, біздердің шын ықыласын сұрады. Күзбасы! Қайда жаңа құда бисары! Ғарип! Ача басырлермен осы жерге келді. Тезірек бұл жерден кет! Тезірек қашық, Ғарип! Не мұнда? Екеуді осы жерде кәл. Қай қашпақшысың? Оттың оны әлі түсінің. Әй, құда бисары! Құпа күндізір ұқсатсыз! Шахымыздың шарбағына кіріп, хақ ниетпенен біреуге атастырып қойған қызыменен тын хамы шырасуға қалай құштаның барды, найынсам? Өзі шалаяқ құсын жүрегі түгі бар екен, бәтшен бардың. Ұлы шахымыздың мәртебесін місе тұтпай, әзірден кәтірген дәстүрімізді аяққа басу қарап құлғанған. Ондай күтіп зардың елге ыбырат болғандай сазайын беру керек. Шасынанды кімге атастырып қойғанын күткіл қалып қаледі, өзірлер. Жаза беруге асықпаңлар. Қызым, сенің мына шұғылдың сөзіне еріп қылған қылықларың менің таушы тақтыма мәсіп емес. Мені Шахуалеттің алдында неше пұллық адам еткім келді. Ата, неге енді бірден айныдыңыз? Неге екі сөйлеу шақларға мінәсіп пе? Ақыры өзіңіз Алланың атын айтып, әкем Хәсен өзерменен тіл қатласып, біз екеумізді қосығансыз ғой. Тізе бүгіп жалынғаның менен тісілген айтыларым жуып шайылмайды. Ол жады ғой. Араға түскен, мынандай әзәсілдердің сөзіне еріп, біздің обалымызға қаласыз, атажан! Айдасын тұрды? Кім айдасын? Енді жала жақ бұлашымыса? Астауырала, астауырала! Харамы да хасына татады деген ұсы екенді! Әкем Зада Уазир! Әбай шағым! Кешегі пәрманды есіптір! Әжеп болады шағым! Ұлы шағымыздың қазынасына түскен үшін Хәсен уәзір ұлы ғарип өлім жазаусына бұйырлы керек еді. Бірақ адаолатты патшамыздың мейірім шапағатының арқасында ғарип өлім жазаусынан азат етіліп, Дияр Бәкір уәлаятынан жұрт аударылады. Мен патшаның қазасына түскен мен? Яқшағым, сен бен бұлардың әмесі жалған, жала! Жалап! Қандай ұрыгәл тап едің құтып қашырады, аяма! Ей, өзірлер! Рахметтің де шегі болу керек! Ақиырдың уақытында жауап бересіз! Ей, тілі өзіл! Паш болған сырыңды, еледе бір кеймендеген ниетің бар! Ақиырды ойлаға да сөйтермедің! Шағым! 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 Бір қапық қанымнан кесің, шағым! Әкім, сата өзір! Әпа, шағым! Ол қандай тәртіпсіздік! Сіз өзір болғандағы тұры тұрыңыз, ұсына! Сауылар, ұсан кемпірді! Шағым, өз балаңды,
Өз перзентіңді аяшағым. Қандай перзент? Азиініме түскен ұры, менің перзентім емес. Яқшағым, мен ұры емес пен бұлардың әмесі жолы бұсық жәді көйлердің тауып отырғаны. Менің қазаға түскенімді көргенлер де бар. Кім екен солар? Алдыма алып келім, мойныма қойсын. Көрген адам? Көрген адам біле, біле, Абдулла Жүзбас. А? Сен бұл көрген? Ауа? Мен көрдім, өз көзіңменен көрдім. Өз көзіңменен көрсем, ұрлығыменен неге ұстап бермедік? Ұстап беруге болады ғой деді. Шаусаны мен ғаріпті қосып қойды дегеннен кейін тақсы. Абдулла Жүзбаса, не деп тұрсаң? Шоғым, бұлардың гәпіне сенуге болмай, ғариптің қазбе қатысуы мүмкін емес. Әйтілеу, уәзір, өтірік сөздің не керек бар? Шоғым, ең соңғы бір арзымды тыңлам, шоғым. Және қандай арзың бар? Айт қане! Менің айтар арзым, мұна қағазда жазылған. Бұны бұнан 17 жыл бұрын өз қолыңыз бен жазғансыз, шағым. Жақ, бұл менің жазғаным емес. Бұны өзіңнің жалғаншы байын жазғым. Шағым! Шағым! Шағым, бата өзің! Әбай шоқым! Өп қыл бияр бәпір жұртына жар құрылсын! Әжеп болады! Кімді кім? Қариптің, яки оның туған туысқанларының менің қол астымды жасап тұрғанын көрсе, күре тұра, шақ әзіретлеріне қабар бермесе, өзі өлім дару, мағылы патшалық, ол әдалатсызлы, шоқым! Қариппенен тіл біріктіріп, ұлы шоқымызға қарсы ісілерді ұйымластырған үшін тілеу уәзір зинданға тасылансын. Шағым, рахмет, шағым. Рахмет болсын, шағым. Әкімзада уәзір. Әбі шағым. Әрман, әр жай етілсін. Әжеп болады. Кім әділ болса, әділдікті жақласа, оған таяр тұр зиндан. Әмсіған!
yaşasındı. Bundan keder bolsana. Әжел жетіп сұмпай, маған толмаса, әйелі толмаса, жыламау сәнем жаным, кетімім келермін. Бармаған жеріміз қалмады. Арадан 5 жыл өтті. Ғариптен еле хабар жоқ. Я менен Бұратала күдерін үзді ме? Олай деме, Сәлемжан. Бұл жерге құл саудасын дәнеледі. Ғарипті ізіліп келгенді ішімнен сезген еді. Жан жаққа астырған адамлар жіберді. Егер де ғариптен хабар болса, бізге дәрхал хабарын береді. Менен кеулі суымаса, су уақытқа шеген бір хабарын бермес пе еді? Патшаның пәрманына ол не ілажет алады? Кесен тетпедім бе? Кел, Хүрліхан, бізлерді қуандырғанда қандай хабарым? Бұл жердегі ағайын танысыларының барлығын көрдім. Ғарипті сұрастырдым. Ал, көрген бізге бар ма екен? Тезірек айт, Хүрліхан. Онсыз да қапа келуіңді қабартқым келмейді, Шаусәне. Не қабарды сызыла бермей айтып? Менің бір танысым ғарипті көрген екен. Сол адамға ғариб, Шаппас патшаның лебізін жұтқан 102 деп жаманлап, Шаусәнемнен уас кешкен. Ах, Шаппа! Ғарибтің олай деу мүмкін емес. Естіп құлақты жазу жоқ. Сонда қалай апа? Ғарибтің енді маған деген адам болып қалғаны ма? Бұл қаптерді есіткеннен, өмірімше айралық тәртіне шақылып жүргенім абзал емес пе, Ах, Шаппа! Bir söz beni aşna yavrum,
өзіне қариптен күдерін біздірсен, көзіңнен жас сілмес, қан ағзамын, қан! Beşim buldu ayrı tüstüm yarımdan, yarımdan. Ele uşum çok yerde para bilmedim, bilmedim. Hiç kim kelep kabarılmaz halımdan, halımdan. Ele uşum çok yerde bara bilmedim, av bilmedim. Жүрегімде үлкен бір дәрт бар. Қанша күйіп жансам да, дәртіме дауа таба алмай жүрмін. Қандай дәрт? Дәрт? Қандай дәрт? Не дәрт? Айт біздерге не істейік? Айт әмемізге не істейік? Сіздер еститін болсаңдар, мен айтайын. Айтсын, айтсын. Менің әкем Шахабаздың ең жақсы көретін вазир еді. Зир? Менің әкем мен шахымыз бір күндері аң аулауға шығады. Сөйтіп екеуі екі жолға кетеді. Менің әкемнің алдынан бір буаз қоян тап болады. Бірақ ол атпайды. Неге атпайды? Ал екінші жаққа кеткен шахымыздың алдынан бір буаз киік түс болады. Жәнуар! Ол да атпайды. Ау, не үшін атпайды бұны? Ау, олардың неге атпайды? Себебі сол күлдері менің анам да, шахымыздың хаялы да әмледар екен. Неге атпайды десе? Ал, бекілі бар екен де бұны. Сөйтіп, дұстасқан жерінде бір-біріне көрген білгелерін баяуын етіп, сол жерде шарт айтысып, ант ішісіп, бір-бірінен тілхат алсады. Тілхат? Егер де біреуіміздің ұлымыз болып, біреуіміздің қызымыз болатығын болса, біз екеуін қосайық дейді. Араудан күллер өтіп, шақтың хаялы қыз, ал менің анам мені туады. Ой, айттық. Күллерден бір күн менің әкем дүниядан өтеді. Енді мен жесір хаялдың жетім баласы болғандықтан
Şah vadelesken vadesin buzdu. Şah'tan adalatlık geldi. Vade ikrar yok oldu. Hazırki külleri oylağanı sumluk, istegellerinin bahri zulümlük oldu. Biz de kızı Şahsenim'in ayırganı bulay dursun. Hattaki anamız benim karındasımız üşüğümüzdü. Yelden şurttan kuup, usunday küllerge salıp koyuptu dostlarım. Şuralar, bu şahlarda mirim şefettikini yok mu? Mirim şefetti bu anı şah bulamam. O da. Havlu da olsun. Sağ mı? Yıkay, adam da olsun. Şirte, dürülüyorsun bana şu. Kavuzumuna terepten şıkadı. Allah o. Hay bu kim ekene dürülüyorsun ben kanı. Kutum altına çık bir kavuz dürülüyorsun kolay. Ak ayaktasın lan, kimsin lan? Kavuzumu ne terepti şu adam? Allah Allah. Altına çık bir kavuz dürülüyorsun. Adasım şu gün bir ölür ökün. Şahı ver, şahı rap kap. Şahı zıbında kele versin. Garipcan. Ağaşan. Gülşemal. Şerhan. Anaşan. Yok şu günden böyle barmağandan son. Kanday ahvalga üşüradı. Aşıp olup kaldı mı deyip. Azgınday nan katırıp. Kes aylanıp külümüz koy degen oy menen üyden şıkıp etik balan. Bülünüp kapsızlar koy anaşan. Şigitler bul menin anam menin karındasım Gülcemal. Gel abi, gel abi. Gel, gel. Gereket kap şiraklar. Bizler bırağı şürgünün son. Aslan kurkürüp, şakmaklar şakılıp kül jaudu. Yol tabalmay adasıp şürgünümüzde balam. Senin zarlangan zarlı sesini estip. Kelip durganımız usul. Ey dostlarım. Bizlerden bu şerge şort asıp gelgenimizde 5 yıl buldu. Sonra beri koy bakı panalar şürgün şerimiz osu. Ha, o ne tak? Şöyle kim buldu mu? Olacağım da ben de kim buldu mu lan? Bugün mekana türlü ötük yatırlar. Şirketler, bu da biz kusagan bir dertli adam kusaydı. Salayım ben. Arkadaşım bunu da alıp gelinler, bir iki havuz dinlesip kalayım. Hadi. O bu kimsiz, kayaktan kıyatırgan adamsız. Şahabazın yerine ne yapalım? Şahabazın yerine ne yapalım? Şirketler, bunu da yırtıp gelinler. Şirvan kabar atırmadın mı? Şahap baş yurtunda biz de kuvandırkandaki kanday kabarımız var arkadaşlar. Bolcak dağı ahvallardım desin sonraysa benim. Yel şurt koyran boldu. Biz kusagan sorulardım ki yurda kambat oldu. Kaygı hasretleri asıp köz yasları seyir seyir boldu.
Патшаның зұлымлығының асқаны сондай. Баратқанның балтасын, киятқанның кетпенін тартып алады ғым болып. Керекті сенің соны да айтып өтейін. Менің бір қошырай, сұлу, ақша деген ярым бар еді. Оны да қызына қанызек ету үшін қолымнан тартып ал. Жақында көруге барсам, мені сарайқада жолатпады. Қанша жалынсам да көз жасымды тыңламады. Кейінде менің өзіме қиянет етпекші бол. Ондан кейін, ол жерде қалуға болмас деп, өз қара басымды зор қалып аштым. Менің менен киятырғанлар әріп сұлғанның карванлары екен. Солар менен әзірше кетіп баратырман. Кейінінің не болады оның өзімде білмеймін. Сіздердіге жауап басының еліне құмар болып қалдыңыз. Емесе ол жақта туған туысқанларыңыз бар мәді? Ағажан, менің дәтімді сұрама. Мен сол Шахаббас шахының әділатсызлығы менен елінен қуылған Хәсен уәзірдің ұлы Ғариб пен аға. Ғариб? Ғарибжан! Мен сен туралы көп естіген едім. Кел бір құшақлап сүйейін. Ғарибжан! Ғариб пен! Ағажан, енді бізге Шаусенемнің халынан хабар берін. Шаусенем, 5 жылдан бері сенің жолыңда дәртлі болып, Харқилі бәнелер менен тойды кейінгі созып кетірған құсайды. Шахаббас қызын ұзатарда қызына қосып жіберу үшін базардан көп құлылар сатып алып атырды. Әттегі Шасенемнің өзі де жақын күнлерде құл алу үшін құл базарына шығады деген кәпілер бар. Құл базарына дейсіз бе? Ауа. Қашан дейсіз аға? Қашан екенін білмедім. Со жақын базарлардың біреуінде болса керек. Ғарибжан, әне біздің кәрванлардан жетіп келді. Мен кетейін, туыры жолдан төтелеп іздеп жетіп алайын. Қош бол, Ғарибжан, қош бол. Қош болын, Ғарибжан. Ғарибжан, егерде жолың түсіп, Шахаббаздың еліне бара қалсан, менен ақшаға сәлем айт. Несіп болса көп ұзамай іздеп бараман, менен күдерін үзбесін. Қош болыңыз, Хүрметлі ана. Қош. Сау бол, шырағым. Қош болыңыз, жігіттер. Жолың басына. Қош болыңыз. Аман болыңыз. Яқшы онда. Келген хабарыңыз үшін рахмет. Ол бізге ат жүрі ұстайпадың сол. Менің атым Әзбер Қожа. Яқшы онда, жігіттер. Аман болыңыз. Жолың басына. Жолың басына. Аман болыңыз. Яқшыларым. Ей, шоралар. Енді мен Шаусенемнің ішкіна түсіп кететін болдым. Енді барып өз көзімменен көріп мейірімді қалдырмағанша тақалдым жоқ. Яр жолыңа қойдым қадем достар жеткер ярға мені. Тілімде бар тұрғылы сәлем өзім жеткер ярға мені. Өзім жеткер ярға мені. Барым болды менің шарап, баян етсем бар не шарау. Білсеңіздер мен бей шарау, өзім жеткер ярға мені. Өзім жеткер ярға мені. Қызды жасын хабар аман, бір қасым әр келді маған. Шора жұлдас болын аман, сіздер жеткер ярғау мені, өзім жеткер ярғау мені. Тілімде бардыр бұл сәнім, қош болыңдар туған анам. Өзің жеткер ярғау мені, өзің жеткер ярғау мені. Ей достларым, ана малларды иесіне тапсырарсызлар.
Anam menin karındasımdı sizlerge tapsırdım. Halının kabadar bop durunlar. Olay cip bu. Ey karağım garipşen. Basındı kandı saudağa salmakşısan. Kulunum. Ağacan. Uyakka basa kızlardı kanışlatasan. Barma. Barma ağacan. Yak. Kıynaman beni. Barmasam bolmaydı. Hoş bol yendi kavam avnam. Men bundan keder men boldum av. Keşe kündüz tıkırım senim. Men oğan jeder men boldum. Ho ho he. Köp uzamay keler men. Ya bolmasa bir kabarım berer men. Ak batyanı ber anajan. Laş karışa balam. Keter bolsan hoş bol. Jortkanda jolun. Kıdır ata joldasın bu. Kulunum. Dostlarım. Anam malların hemmesini yesine tapdırasızlar. Anam benim karındasımdı, sizlerge tapsırdım, halından kabardır bop durunlar. Tam jime garip, tam özün deyip garip. Garip dostum, eğer de anamlar isim olan deyip olsa, tezde kabar ver. Hem de özünle baramız, hem de biz baramız. Hoş bulun dostlarım. Aman bol. Hoş bul. Ah süt verken anaşanım. Hoş bul. Kanalasım Gülcemal. Ağaca! Abayda! Düşmanım köp, balam! Tezrek bir kabarımdı büldür! Jollarına karap gözüm ağıp tüsvesin! Kulunum! Hiçbir yerde
zavallı berdige. Bul kafaşlık küllerde gelip bir gün umut bulur. Hazret Kürin. Bir temet gül koteri koca bakma yesik adına kettir. Kırı görsat soraydı. Ayt kırsın. Acip buladı. Kırı verin. Rönbören köylerde tamaşala. Az da bulsa zihni açılsa. Kapaşalık köyleri umut bulsun de buyurtkan meni. Gül menin umut bulatığın dert demez koy bu akşafa. Bizler de ayralıkta gülüp de dertli aşıklarla güldü maske aldanğandan ne kaldı senim can? Kızlar. Bakma da. Lebbey kızım. Buna şamendi kim var ya? O kızım Şahsenim. Bunu güldü ne gördün? Onu baylağan benim Gugay balam. Gugay balam? Siz onu kaşan asırab ediniz. Men bir günü bağdın dergozasını aşıp işin tazalığı koyayın deyip atırsam dergozaka süyünüp yıkılıp atırken bir balaga gözüm düştü. Kimsen ne kılıp yürgün balasın desem men bir yürgün yetim olsuzga ol bulama dedi. Menin oğlumun joğun jaksı bilesin koşırağım. Sonun uşun men onu bala yetip aldım. Al yendi bugün azanda azam menin taza aşılgan güllerden süzge terip ekele koyayın deyip atırsam balam bizimden gelin mağam gül terişti. Mene bu şemendi gözü terip baylap sevitki sal. Jıda ajayın getip baylangan ekiz. Ağından kanday hiç nersesi yok sırağım. Bol günleri yetim cesirlerden tolup ketken zamanı yemez be. Akşapa. Bu yerde Bağman ata menen ikimizni kaldırın. Lebbey kızım. Rasını aydın. Buna güllerde kim jibergen? Ey Malikam, Malikam. Nege tartmasız? Jasırmay aydın atam, mına şamendi kim baylağın? Benim Gugay balam. Yakşata. Mınanı şay buluklarsız. Керек болсаңыз өзім алдырармын. Әжеп болады қызым. Қошқан. Шәмен байлап саған қызмет етермін. Бір мен қашан мақсатыма жетермін. Бұл дәрт бенен басымды алып кетер ме? Яр-яр дей. Өтер болды. Дәртім мен. Ай! Ақшапа! Ah!
Onlar da son şerli var. Bunda her kuşlu kuşlu. Birgenin kulağını ciddi tutmasan, aracağı gözüge birgeli. Ermandı korluğum cennetler acilemez. Şefeciksiz casırını sürüden asabı var mı eken sıra? Kafa olma bulam. Dünya tek kana kısmetini bırakemez. Anıklap adımda aitmasam da, seni köylerinde kalayla bildirgenliği oldum. Sünge bulu gülüm. Olmasa sen kirtkeni bul bakka ezip baskan emez. Seyirge şıkaman degeyle süngün emez be. Hile de bakka şamalastı. Ben dögürük sıfırstırayım bana. Yakşı. Kaneke yendi tezirip kele koysa. Bak yevse bağın yendi yetmeyey kadavgan menin yavrum bak seyline hazriyey keledi yar yarey keledi Güller şavkavsın av yendi konubiyey bülbüller Şaksınım kız bak seyline hedriye ikeledi, yar yere ikeledi. Tutu sündü sündü yendi sözmeye şakım o. Sen özünde yavrey sözgeye ağlama Her nersene şöptü kövrüp yendiye yıllama Sümbül şavşın tal tal yendi yetmeye baylama Menin yavrum bak seyline hazriye keledi Yar yere keledi Nazik parmakların şanga şakadır. Işkın menin dertlerime davadır.
Alma. Alma yarım kollarımdı yüzümle. Hırlığa? Ava canım. Men hırlığaman. Seni izlep parmağın yerimiz kalmadı. Kaşan geldin garip. Seni köretin küllerde bar eken oy. Sen bir özün geldin mi? Kavu terden be. Bir özüm. Kosuklarım şağımın yeken. Davam et garip. Ol kosukların kimge arnalgandan kabarın bar koy hırlığa. Неге түсінсіп кетті? Жаңағы сөздерің жағымды еді. Я кеуліме құлғы салып, мәзі бір тек ермек еттің келді ме? Өзің тағдердің ермегі болып жүріп, кісіні ермек етіп не қылай? Шақ өлеттің сәуір яры, шаусан емді күтіп отырман десеш? Сүнікілі, бағманның тауабағы өбей баласы сен екесің ғой. Өзімде солай күмәнланып едім ау. Бағман атады бәлекен. Құрлыға, егер дос болсаң бұл сөздерді сіңнен шығарма. Жақсылығымды уақыт сәтке кенде қайтарым. Ауыз бастырқа не болады? Не сүйеме? Бұндай істен есе жүрмейді ғымын. Сағыныштан сарғайған. Aşık mı aşıklar bileti o şakar ha? Meyli, sorağanını da al. Yekte sözümde dursan bu oldu. Sorağanını da al. Kımbatka temin diye kuak koysan be. Meyli, sora vurluğa. Lebiz de, şanda ağızdan çıkadı. Men sorasam... Біреу келді ме балам? Мен келдім бағыман ата. Қазір шарсанем қанжекілерімен баққа сейілгі кердім. Бақтың ішін тазалап, ішке еш кімді ішвенмесін деді. Әжеп болады қызым. Кешегі айтылған ғап бойынша, бағдың ішін тазалап, еш кімді кіргізбедім. Ибн бекере берді. Бұл қашан келіп жүр? Жаңа келіп еді. Көрінбеуін керек еді. Әттен жақсы болмады. Әкесінің пейлі ықпал жүрмес бұның. Кейін жаманлыққа соқпа қайда. Жылығындай жылыслап жүрісінің жаман. Келгенін абайламай қалдым. Бізді не қасты бар дейсең ата, болар істі жақсылыққа жорайық. Яқшы, бізлерің бұл өттәуіміз қалды. Бұның үшін Қасенем жанды кәнілдерден бүліп жібердім. Илажым көрелім. Яқшы бар. Яқшы бар. Эх, замауна, замауна. Қанекі енді ашықлардың ықтиары өздерінде болып, әр кім қалегеніне қосылатығын заманда болар ма екен сірә? Бір құрылдың, қан жерлі қатымет екенін.
Қолларыма қарап, көздерім талды. Енді бізді ешкім де айыра алмайды. Қалегендей болғанда қане? Неге олай десем? Сізді бізді қоймаус, бұл бақ ішінде, бұл бақ ішінде. Менің сайран, етсен сәудегім, және сәудегім. Шүкір енді бойы, етміш қамалау, етміш қамалау. Алман болсам тазау, бүлге сәудегім, және сәудегім. Жәбріңі төздей мені, жапау әйлемі, жапау әйлемі. Тәрпіз басқау менені, опау әйлемі, опау әйлемі. Тәрпіз басқау менені. Halden sevdim, halden sevdim, halden sevdim, halden sevdim, halden sevdim. Yar hey, yar seni. Сені сылтаулап, тойды кешіктірген сайын, Шахмалеттің жаушылары келіп тездетін деп атырған көрінеді. Атамның да қаһары күннен күнге күшейіп, тезірек ұзатудың әрекетінде болып атыр ғарип. Жасаниян! Жасаниян! Қазір ғана сарайдан хабар келді. Ғариптің бұл жерде екендігі шахымызды құлағыма жетіпті. Патша қаһарленіп, ғарипті ұстап алып, бүткіл халықтың алдына дарбасуды беріпті. Ол жаққа кім жеткізген екен? Білмедім. Анам бұл хабарды естіген, тезірек басқалардың қамын жесін деп қызметкерін жіберіпті. Ойланып тұруға пұрсат жоқ. Кез алдын алып бір әлерсін сілейіп. Түсінікілі, түсінікілі. Менің бол жерде екенімді үрлі қайтып барған. Үрлі қа? Ол қаяқтан біледі? Жаңа осы жерде келіп кетіп еді. Оннан басқа, менің бол жерде екенімді еш кім білмейді. Ғариб тезірек баспана алмасаң болмайды, әдемей нөкерлік. Мейлі, келсе келе берсін. Шипа жексіз жасырынып жүріп жаныма тиіп кетті, тойдым бәріне. Адалатлық болғанда біз осындай ахуалға түсеміз бе, ғариб? Көздеріне қан толған нөкерлер үшін адамгершілік деген жат нәрсе. Біздің шеккен қайғы хәсіреттерімізден ләззет алып жүрген мақлұқлар олар. Олардан мейірім шапат күтудің керек жоқ. Тезірек бұл жерден қашуым керек, ғарип. 5 жыл күнәсіз қашқаным да жетер. Көндім бәріне. Егер олар сені осы жерден ұстаса, Бағман атаға қауіп, жазықсыз ол да өлімге бұйырылады, ғарип. Қанға құмар жәлләтларға қарсы қайсарлық етудің керек жоқ. Бағман атаның жазықсыз қанына қаласаң, ғарип. Мейлі, сіздердің айтқаныңыз болсын. Мен бұл бағдан кетемін, бірақ асығаймыз. Дос яраларды паналап, тойып өтемін дегенше әрекет етемін сәне. Ғариб! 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 Патшаның көрлерін баққа қарап кетіпті. Тезірек арқадағы дүйгөлдің өтіп тасаланбасаң болмас болам. Ақшапа! Тез дарбаза бетке барып нөкерлерден бүгін әрекет ет. Ақшапа! Ақшапа! Мен бұл атты қай жерде ескеледім, әзбір қожа айтқан еді. Әзбір қожа? Ауа. Оны қай жерде көрдіңіз? Әлеп Шерванға каруанмен кетіп баратқан жерінде көрдім. Диярбакырға барсаң, Ақшақан мені сәлем айт деп еді. Саламат болсын! Ғариб! Ғариб, келіп қалып, тез жасырын, ғариб! Ғариб, тойды еле созу барына ма? Тезірек ашып көрмесең болмайды! Той өтемен дегенше әрекет етем мен сәнем! Көрсікенше, ғариб, тез! Ғариб, келіп қалды! Тез жасырын, баққа кірді, ғариб! Ақшапа, неге кешігі батыр екен? Уақыт өткен сайын кеулім жамалықты сезгендей болып барады. Тоқтап тұр, Сәнімжан.
Biraz sen filmin ırkılı batırgan şıkar. Yani bu vatan da çok şıkar. Topkanda elli kışan kirleri de. Bağmana da kelime gel mi? Kolay bulmasın kirleri. Ata, geldin mi? Geldim. İzleyip parmağa yerim kalmadı. Söğütüp tavanına görürsem, altından çıkıp buraya Assalamu aleyküm bağmaraka dedi. Ya garibimiz, Azmir Hoca efendim. Azmir Hoca? Oha! Onu kaç yerde gördünüz? Elimşik ondan gelgede üşürtüm boğuldu. Beni bu kabar diyesini giyin, onu da garip izleyip gitti. Senin de adamların hem esnemi kıyata tartırdım. Kalayda bir şahına çıkar dedim, ümitliyim mi sıraklarım? Toydu yedi ay soğudurdum. Yendi mende bundan artık şaran şok. Baman ata. Ne bay kızım? Jaksılığında öle ölgenşe umutpayman. Yeni de izle. Eğer tapkanday bolsanız menin sajamnamamdı jetkizin. Toy ötpey türüp gelse kelgen. Gelmese. Sen
ғажип болады қызым. Өзіңді ұшпаға қанаты болмай жүрген шығар. Ал енді біздерің бұл жүріп тұрғанымыз қауіпті. Соның үшін мен тезірек қарекет дейін. Яқсы балдарым, яқсы. Sen gel!
атадан шығылып көрмеген, намысын қолдан бермеген, әлемге белгілі қарықтылығында ішіне қатып, шөт, өз өтіғі тәуі көлші болсын, ортаға шықсын! Әне, барма! Режематың бар! Әне, парманларыңызды шағырын! О, режемат, демдеріңіз ішіңізге сүмінеме қадылар, а? А, бізде елміз, а, елден, жердің абырай үшін тарық білін, бенесе дұғын бірді бір тәуі көлші шықпағар ма? Come on.
Қолы шауым! Сазенде, көенде бақсылар сазларын алиып шай болып тұр. Ендігі нәубетті бақсыларға берсе қалай болар екен? Шақ өлет, жанны дер екен. Ең бір қос ауаз, айтқышларын ішмен. Жабағат, ендігі нәубет әлеп шырғоннан келген бола бақсыға! Ağalar bolu keşeme, elif şirvandan bir yer savrasın eme. Düştüm de keldim. Yoş! Ayıp görmem bile, bunda keldim bir yer savrasın eme. Düştüm de keldim. Ağzımdı köter ve kırsem oynuna ek kurban bulsam yardım kat boyuna ey şahbaz kızı şav senimnin yende toyuna mevlim kanat boyla vakı uçtum da okeldim Keldim. Ay kim lan? Hep ömrünü tekne kuşar. Allah tavlardan. Kocamanı alma vakı atar bağlardan. Atar bağlardan. El sazılsan bir kurban yende ak mutavlardan mevlüm kanat boyla yende uçtum da keldim uçtum da keldim aldı aldı elem geçmişem Yeteden yete, yeteden yete. Bereket! Kerbala uşağına ne? Vettim kın varta, vettim kın varta. Hep eletten yukarı yendi, peslerden yota. Peslerden yota. Mevlüm kanat boyla be, uçtum zor kestim. Aş, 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 aş. Hareket tapmış. Hareket tapmış. Hareket tapmış. Uçtum da kendi. Hareket tapmış. Hareket tapmış. Allah'ım üstü yağmur neki. Sen kim canına sağ ol. Махан тілі емес, дидар керек тұр. Балам! Алаша! Құлынан! Алаша! Шағын! Алаша! Балам! Ағай! Алаша! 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 Шағын! Oh,
ma karar gözüne ayrılmadan. Şılama ana şılama. Anamsa! Garip! Garip! Anamsa! Garip! Garip! Şahım! Şahım! Diğer rüzgâr fırgı! Şahım! Hacda adalatlık! Hacda vedi ıkrar! Hacda lebiz! Ben sizin yerim şefaatinizi kütüp! Şahsenimnin yolunda yerden bezip! Kesmeken şerim kalmadı. Yendi ananın nişası var idi. E kısumetiniz bulsa, bakan körsetin men garip ben. Başka! Garip! Garip! Baylayın kırıklı kolon! Toplatın fermanı! Ey şah ole! Men seni şah mı desem? Şah yemez. Jağız ekiz. Jağız! Әпай, шағым! Әкім зада өзір! Әпай! Айлан ғариптің қолын, алып шығын, өттіл қалықтың алдында бәрін жазасын! Ағаша! Шағым! Егер ұңайдан қайтпасаңыз, тойыңызды азаға айландыраман! Ғариптен мені тек қана өлім айырады! Kutlu kara kalkı, darımızı ağzına şilengar, darımızdan bizi kümeksin şahım! Hayır! Ne diyorsun? Hayır! Gözleri de geldi şahım! Kırçer! Kırçer! Şahım! Haytatukun arzın var, o ruhsat yetim! Бұл қандай даурық? Шахым, мені танисыз ба? Тілеу өзір? Ауа, сіздің тақтыңыз үшін өмірімше адалы қызмет еткен сол тілеу өзір бен. Әкім зата өзір! Әбі шахым! Кім менің ұрықсатымсыз зинданнан азат еткен? Шах! Сізің ұрықсатыңсыз зинданнан азат еткен мен шахым! Сен... зинданнан... менің ұрықсатымсыз азат еттің? Ауа шахым! Сенің ұрсатымсыз тілеу өзірді зинданнан мен азат еттім. Егер тілеу өзірді зинданнан мен азат етпегенде, сол зинданға өзіңіз түсейін деп тұр едіңіз. Тамырыңыз кеуленіп, құлауға келіп тұр едіңіз. Шах! Не деп тұрсам, күміл жетпейті қадарын айт. Шахым, мана камарды танисыз ба? Бұл қамар, менің атамнан қалған қамар еді. Сен өзірдің қалай өлгенін, әм бұл қамардың менің қолыма қалай түскенін білесіз бе, шахым? Шахым, бұның сөзін тыңламам! Зинданда жатым үшін ұрған бұны! Шәлләп, қанай қолы барып зиндаға тастан! Яқ, шахым! Бұл қамардың сыры көп. Бұл қамарды қазынадан ұрлаған әкім залда өзірдің өзі. Шалған! Шалған емес. Сен Хасен өзірдің орнына бас өзір болғың келді. Бірақ Хасен өзір түрі тұрғанда саған бас өзірліктің жетіспейтіғынын білгеннен соң оны өлтіріп құтылуың керек болды.
Bırak bu senin kolundan gelmeyi tuğnedi. Sebebi sen korkaksan. Sağan onu öldürüğe Abdullah Şüzbası yerden verdi. Estağfurullah. Sen vezirge derdi payarlangan, işittini tavuk vergen medyar tavukke bol kamardı ağız bastırıp kapattınlar. Her bir sondan sır aşılıp kalar degen guman menen medyar tavukte zindan katasadırlar. Ol zindanga öldü. Ölerinin altında bol kamardı mağan verip bol sırdı şahımızda yetkerim de tapsın. Mine şahım, bol kamardın sana usta. Şahım, bu bizden hoş almakçı. Bunu zindan karıslağın ben edin. Şahım, şahım, kaplarının varlığı şahım, şahım. Şahım, yeni bir aytar sözüm var. Hayır. Siz kızınızda kim gibirmeksiz? Oylanın şahım. Nev şehirdin patyası çahveler, sizin kızınızı alıp kiyev bana bulmak için. Sonundan sizi öz adamlarınızla öldürdü, yeki yelge patça bulmak için. Hekim zada vezirdi, Diyarbakır veliyetine hakim kılmak için. Şah, senden de şatıp, yesnet ayrılan adamın sözün, tanlap oturanıza hayran mı? Kalplerinin varlığı jalgan, jala şahım, jala! Jala bolsa, oyunundağı şahvelettin bergen guhalığı bol sözünün dəliyle. Ne? Şıbar guhalıktı. Şahım, mende eşkanday guhalığı yok şahım. Senin, mende eşkanday guhalığı... Elbat! Mende eşkanday... Men karşı kursun men! Ayakta bir yesavasının gökmen toydu buzganınız. Beni bir parva kaldırmaydı. Sol şahın oylan şah. Tenten! Şahım! Bende eşkanday kualık yok sözüme senin şahım. Rehmetim bende eşkanday kualık yok. Yok şah. Şah! Siz hakikatinde de öyle bizinize duranmaydıken siz. Sizin bol kalığınız, benim mertebimin münasibimiz. Geçtim kızınızdan. Bırak, kendi öknüştü boladı. Şah! Rehmetim şahım, şahım. Rehmetim şahım, şahım, şahım. Rehmetim, bizi şeytan azgıcı fırkat. Ölüm! Şahım, rehmetim! Şahım, sizden sonu tilerimiz, şah senin menen garipke, ak patyanızdı biriniz. Patyanızdı biriniz, şahlık tilerim şahım. Ne oldu şahım? Şahım. Şahım. Halayık! Şah senin gariptin nekalısı yekenliği ötürük be! Ötürük be! Şah senin garip de garip!
Sen yende aşıkların patçası bulasak. Barlık aşıklar sügönüne koşulup, maksat muradına yetip, toyları tatlısındayı bulabergen. Allah'a emanet.